Күнтен-күн қалламыт улам сылайдар сылайын ер, күммет ухатар ухан ер. Оноқа Блатына Юнскаятының Саха Академическа театра улыстарынан аяныр. Депутуғына бияқы кепсі келділер ғылжыттар бұд Саха Республикатын төлі ағырттығы Саха театрын гастрол бәліған сылай атшыта инакенте лукалцы. Онна Саха Республикатын төлі ағырттығы бригада сылай атшыта Дмитрий Михайлов. Дүйәсірдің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 ді
театра былгы сюжетный репертуар сюда же дотон халата, окурдотон беги күн Дяглохан рага и нарнатон маршрутная накаливит, окурдотон бебит браты, омуктар бутер, окурдотон Киргизия, Казахстан, Татарстан, Башкортостан, онатон то и дубит тебе хюраган Москва варам бут, бебит оттон бу улили хамдынгдер улебитин кордерин каливит, оно же ага театр оттон бу бебитин жонун хергетин улусколоро жондорун оттон умдубат, рутин оттон сылын ахсан итлдарын курдук, боларын курдук, бирига гастролга варар оттон ме окурдук онсто, тир курдук терине хэджавт. Хас бидер тыз бу манда бар идигар хүддаган кайта хэр унаттан юэрэр. Бу бихиги бөлөк бүт чуланатын бу басты бихиги салаян иджа бөлөгом. Юэхэ бүлю уонна бүлю бөхүлектергер нэхэлектерин кэр яғол курдугуттан кыры хытар бөхүлектергер тэкин жон хэрге тибет сиригер. Хылжек бұл курдугуттан хақа театра тараха бу юэхэ бүлю тобу едігар олағараха хыджелік бұлықта бихигі урут 2012 хыллага хыджер бүдігар. Өргөтінен бұрыкандан тэнна қалып бұд, тобу елдар тан итлас бұдтары тұқама йоғы хынтан суол иіс болар. Онын жа бұйылғы сөбілің түхерсінден тобу яға бұрыкандан тобу яға қанды дейік. Тәңпіт онаттан бейріттігір өрі суңар хытар хеддерігер Кыргыйнан Баатулу, Соргулук, Мейік, Далыр, Маңас, Маңаханда қамытын бүлі ұлы қарта сығыпыд. Бұйбұлланы бұл амма онында мен қалас ұлыстырына марық тақпыт. Бұйбұлланы де ұнтарғы барық болын марына хилігітар болылар. Бұйбұлланы бұл амма ұлығынан кейлен марамы деді мені қаналас ұлығынан тақсан келек тақпыт. Оның бұлланы бұл күнбігін ұттан бұл спектакілілер кәнділеріктен бұл күббебейір, күббечі ғылаға болланы аянна тұрыны ұқтақпыт. Оның бұлланы беге бұл Әме ағадай дұл көміскі әтчелерін әрдіңнару бұқа бараларын ететігі істіңіне ғарды лебет. Оның сөтігіл бұл әтекпен бағарауын бігі оланы үкі айымынан үдде барауын. Николай Денисович неустроеп тетей беттенінен бәйім тұрор бұтым. Оның Лидия Васильева әте үгілілілер ден сериал передачатын автора сұрой бұт қағандағаны ден. Драматын үдде бар Итлер болғаны тұққа бұлын ұлығығар барғақты ақтар, кенлері айымнылары ме бұл чочулла әме бәлімден әңделілер, кенлер олақ жәбәретін күтті юбилейден чайқап айымныларын үдді барғақты ақтар. Аны тұран әйге бұл спектакілерден ұратауның әрі мұңғырдан маққағы таны нәхеленені күтірі көсігі оңырары бүкетті. Тұт бігі қаз бідді нәхелеккер едік біне тұн жоның әргетін күтірі тұн хем бейті бүйчондар хем бей көпседәуі болды. Улы сығындырттан көп бүйтчан болар бұдынан. Неге намыда тұн жоның күтірі әргетін күтірі көпседән. Қаз бідді тұн 2 күн болу бұд бейін әхелекке. Неге намыда тұн қайрат дауыны осколының күтірі хасығын күнері хасығы дәдігер. Осколы оғдырын күтірі, ұлған класы оғдырын күтірі темесі әрген, сәлігін. Оны тұн кейтін тұн ұлған жұмдар қайы бұлақтырына, көрсіген бағалақ бұлақтырына кенлер күтірі көрсіген пресс конференция күтті оңыр омыды тұн жатшы. Оты бігі бұйыл бұл үйе бүлігі тиер біт репертуар бұл тұн Иван Гоголев Нарухоқ комедиетінен, оны тәңе Тимофей Сметанин Луакутуңдан ер бұғын айымнедің жөрі құтылды. Құтына бейгі 13 кейі олым арық тақпыт, оны олына қас бірде автобусқа 2 спектакіл, аттамынты спектакілдер, декорациялары келелер. Оны таңын олына қас бірде кейі ұтияр таңа, ағырға, оны барытын олына құлыпқа тиен түхөбіт, жүті бітігер барытығы. Оны қанағы таңғыт. Оны олына ол ұнаратақ олына бейгі қолуыр, ерде білбіттен бейгі қамай ұтын Тым вопрос бұттен тұқ техника ұпылған. Білінге ұяға, оны болғаны автобус бұтығар, гараж бұлыта ол қытанақ болатшы. Оны тұн
барататтан әйтенге ол күрдік барын ер күрдік. Ол үйті саға театрытын олық әтергілетін үгес болбыт өрдер ол күрді тоғы дәрген бұға театры бар үтігер қаз бидді кейі ахыр-ахын, бірігі ғыдер доқар өйетін таятын бартын, аспытын бартын тапты ұспытырық тағы жағыт, немітін түспі сербетер өттін құлыпқа тембет, үдәшуді ғыға күрдік бір бәчеттін әтергілді қолқы остарынан арасамылыттын үдәшуді ағығы тейбет. Дайна кенеке Дмитрий бұл ғасырды кірен бияқыл жыттап күтір мақтана бұд, онайттан бұл өз қайысқанан сақа әрін арас ұлыстарғар, күрі мұндықтарға тие бұл көстірілді бұл айыннан әрағат, оның жәу шөйдік жоны әргене барыңыз аралжыдан, әйнетан, келергетер бағаған ауды.